Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 24 tarík Julai 2024, buidbar. Duniya bórot asé de Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, foila hóbor óiye de, aijja 5 din lóti óiye de Mongdur uttottú asé de Hawar Bilor Guáingot zedún Ruáinga ókkol accíl, takriban 200 250 foijjonto femili, e Ruáinga ókkole ítarare e zalem terrorist Mog bagiye aijja hoiek din lóti óiye de bondi gorí raikké. Sirif bon gorí raikké de no, góttu niyalai, eskulot nizai, beggúlunore bañdi bañdi beca beci zai zulum ókkol gorér. Essá bade sáik gorí hoiek zonore nizaiyaré ar mikká nizar goi héttu wafes hoiek zon aille aró kessú aijjó foijjonto hóbor sára endilla hálotor mazé raikké. Ar ehón foijjonto telifón intanet no tákon zoriya mukammal hóbor honikké loi no farer. Ar gotó hailla adde foóru 2 dinor mazé yar age thalottú nigil goi de héndilla hoiek zon foijjonto wafes ódde eskulot thalor mazé aiccé de asé, hítarattú bakigínor hóbor battiri loiyé de honikké no zaner. Ar eddúr foijjonto hoódde ekzone ar zonor hóbor no zane. Ar zalem terrorist Mog bagiye hítarare kiyólla engorí zulum gorédde, yiáno mukammal honikké hoi no fare. Andaz gorédde honó héndilla dalal tabbe jasus ókkole lagai diyé de óit fare, dhoilla bo dhoilla elzam diyaré, yiánor zoriya endilla hálot gorér en hoiyó andaza gorér. Aró fúañti fúañti fúnedde héndilla fottí ekkán farar mazé sáik goríbar báhana loi manúic ókkolore beca beci zulum goríbolla ar fara sári zaibo goilla héndilla aró dhor ókkol golai dibolla purugram ókkol zalem terrorist Mog bagiye loiyé de héndilla háloto kessú farar information mutabek zana giyé. Yar bade dusra hóbor óiye de, zalem terrorist Mog bagiye Tondú eleka Ruáingar fara ókkolor mazé beca beci zulum gora cúru goijjé. Ehón Tondú elekar mazé military council loi Mog bagi loi lorai gorí bade Tondú elekat kessú Mog ókkol Ruáingar farat góli hás gorí gór duar báñgi ar duandara lutmat goríyaré lizar goi. Manúic ókkolore góttu begór gorí feler, aró dhoilla bo dhoilla dómki ókkol diyaré ehón Tondú elekat asé de Ruáinga ókkolore endilla gorí zai zulum gorédde. Beca beci perecan gorér. Wojá sirif górot accíl de sóru saman lutmat gorí nizar goi, duandarat accíl de malfottor lutmat gorí nizar goi. Aró Tondú tounot gólé de ruçot borfulor guijjar mazé bodda sek banaiyé zalem Mog bagiye. Ruáinga ókkol aza gorédde ítarattú thiañ foicá hári loi feler, ar hás gorí mobail óti loi tamam cis hári loi bade aró thiañ foicá yó usól gorédde asé. Yar bade zoruri hóbor óiye de, Búzdongor elakar mazé Bormar military council hókumot uçí zai bade zalem terrorist Mog bagiye tamam elakar mazé asé de Ruáinga ókkolore hókumot gorér. Aijja bout din lóti óiye de ítarare bondi gorí raikké, zeéñtte Búzdongore Mog bagiye kobza goijjé hoi elan goijjé héeñtte lóti takriban 1 lákor uore manúic ókkol góttu begór, ar beci beci manúic ókkolore cóhid gorí felai. Ehón ze Ruáinga ókkol jan basi asé hítarare zendilla mone hoó héndilla zulum gorér. Ehón lagatar zalem terrorist Mog bagiye ze Ruáinga ókkol thal mari mari roiyé, nizor górot, nizor farat zai no faredde héndilla kemp bañdiyaré, héçe thaime thaime Mog bagi zai bade takriban 50 zon, 60 zon, 100 zon héndilla ek thalottú loi loiyaré Mog bagir adda kempor mazé lizagói. Ar lizade manúic ín wafes ó no aiyé, ekzon duizon wafes ailé yó beci issá manúic ehón foijjonto honó hóbor sára kidnap gorí raikké asé né nái yíano family member ókkole hoi no fare. Goto hoddin age 10 zonottú 20 zon foijjonto zalem terrorist Mog bagiye zeéñtte ítarar elakat, ítarar addar mazé nigiyé yían hóbor asé, mogor ehón foijjonto ítarare cóhid gorí felaiyé mariyaré héndilla kessú manúic ókkole hóbor battiri far. Héndilla sirif eddin no, lagatar fottí din gorát asé. Zeéñtte lóti Búzdongor Ruáinga ókkolore Mog bagiye kontrol goríyaré zaga zaga ítarare gíri kemp bañdí raikké. Ehón foijjonto 1000 foijjonto manúic saf gorí gaib lapota gorí felaiyé dé héndilla yó hóbor faa giyé. Farar maincór report mutabek zodi endilla Mog bagi aiyé de ítarattú fusár loilé, hítara Mondu giyé, hítara falana zagat giyé héen hoiyaré kessú zútha hóbor ókkol hoó, ar edda hottú hoó de, hítara hoó de military council hókumotor fuañti hórtal goijjé, yían óile military goillé, héndilla boro boro ilzam ókkol diyaré, domki ókkol diyaré, ehón asé de ziín Ruáingar zuwan fuain ókkol asé, ítararé Mog bagir mazé join goráibolla ar dhoilla bodhoilla ilzam diyaré hámica komzur ar dhoror mazé rakíbolla endilla háloto raikké. Edda hottú manúic ókkolóre beguná kotol gorí féler, ar honó hóbor battiriyó honikké nofar. Ar edda hottú asé de ziín e hátkana hoicca fuain ókkol, forinna fuain ókkol, eskuilla fuain ókkol asé, hítararé zobordosti Mog bagir mazé join gorí félar. Ehón Bústongor hálot óiye de endilla. Yar baade zoruri hóbor óiye de, aijja lagatar 2 mac foijjonto ógiyé goi Bústongor mamela baade lotiyaré hoyek din fore Mongdur mazé e zalem terrorist Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé lagatar Mongdur uttor loti ar doin loti mukabelar bahana loiyaré beci beci Ruáingga ókkolóre cóhid gorí félaiyé. Lagatar ottú Moge dhorong loi hámla ókkol goijjé. Yar baade zet loi military council hókumote Ruáinggar fara ókkolót mariyaré gór duar furai di foijjonto beci beci manúic cóhid gorí félaiyé. Ehón foijjonto lagatar górát asé. Ek sekon foijjonto cánti nái, hás gorí toónor bútore ar toónor atrafor mazé asé de Ruáingga ókkolóttu. Héen thaimor mazé ehón endilla ekkán hálot Ruáingga ókkolólla Mongdu elakar mazé, Mongdu toónor mazé foida ódde ziyánor zoriya manúic ókkol etodin foijjonto bordac gorí, sobor gorí, din dheili Ruáingga ókkolóre e zalem Mog bagi nicána banai kotole am jenosaid gorát asé. Yar baade yó Ruáingga ókkole nizor woton cúri dibolla bóliyaré toiyar nái, duk bordac gorér, cóhid ór, yar baade gór duar ó zargói, tamam cis kurbani di bordac gorér. Héen thaimot ítara honómikká zaibolla yó rasta nái, honómikká háribolla yó zaga nái. Héndilla hálotor mazé ehón hodún manúic osinno ziín Bangladecóttu giyé hoiyaré mochúr ar pakka gorí noosine, hítara kessú Ruáinggar hátiyaror dhaáiyor nam lo. Ehón manúic íne endilla ekkán hálot foida gorédde, endilla zai zulum gorá Ruáingga ókkolóre cúru goijjé de, ziínor zoriya manúic ókkol woton eri dibolla mojbur ói zargói. Hás gorí Cuezar elaka ar Siddarfara, Hañrifara endilla zaga ínor mazé zaiyaré ítara kessú endilla hórkot ókkol gorér. Ar ehón Bangladecór muhajiri Ruáingga kemottu zulum Arkanottu fara giyé goi manúic ín ódde ziíne muhajirin kemor mazé ín ehón Arkanot foóñiccé goi. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.